Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 16 tarík Epril 2017, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. USCIRF e Rohingyar uore oinnai usul bodolibálla rai diyé. Koum hótom karwai tokka manonot agagujja nái hoi Mrebungor nomaindaye goijjé inkar. Militari foujot Musolman lockor cámil goríbolla toiyari gorér Filipainot. Mizail azmair nogoríbo hoi gorí nakam óiye Uttor Koriya. Mousomor hóbor. Saiklon Marathar tuanor halot. Hóboror tofsil. Dec bidec dórmor azadir nozor rakóiya de UNCIRF zibá sira tadarot goréde Amerikar komicon uggúa íbaye Bormar noiya hókumotor torfótti dórmor azadire kodor gorí muckil ókkolottí difa gorí zai Bormar noiya bosór cúru goríbolla zor di baade Bormar awamore noiya bosóror mubarekbad diyé. Hás gorí Rohingya cámil Arkanor koum ókkolor háni óde oinnai usul edde hárkot ókkolore hókumotor torfótti saf gorí bodoli félaibar noiya bosórot gorá foribó de ham buli hoi USCIRF e mocwara diyé. Early Warning Project agebari hóbordari monsubar dai zibáye fura duniyait koum hótom karwai óibar bicí asé de decór bútore Borma 3 nomborot asé hoi elan goijjé de yíanot Mrebungottí parliament member U Phe Teng e agagujja nái de ilzam buli hoi inkar goijjé. Hás gorí militari karwai mazé adomabazi goríle gorít fare ar tura dóro gorí elaka saf karwai goijjé de ere hodún manúic maijjé ziyánolla koum hótom karwai hoiyé de yían dhoóñr ilzam de étolla agagujja nái buli hoi inkar goijjé. Koum hótom karwair eddur aijjó no foóñse de yíano hoiyé. Filipainot asé de hom abadi Musolman abadi hísafe militari lockorot Musolman sira folton banai Filipainor dhoóin dhak zere Musolman bagi dai asé ere rakíbar irada loi toiyari gorér buli gelle hailla elan goijjé. Hókum íba mozin militari borti goitté cótkara fañs zon Musolmanolla rakí zaibou, ar bakiún Filipaini borti gora zaibou. Endilla gorónot hom abadi ókkol militarir uore andacá raké de elaka ókkolot asór ói modot óibo buli hoiyé. Ar cóte cót Kricen militari asé de Filipainot, hás gorí Musolman táke de elakat militari ókkole hamla gore hoi ítarare hamla lockor nam di mani raikké de yó asé. 1970ottí cúru gorí Filipainor dhoóin dhakot asé de Musolman pedaci elaka Mindanao elakat alok óibar dhái ókkol loi ocántit 1,20,000 loti manúic moijjé. Uttor Koriyaye mizail estemal azmaic nogoríbo buli hoi aijja beinna Simpo mazé mizail eri de de inti azmaic goijjé zibá kamiyab no buli Dhoóin Koriyar militarir edahottí hoiyé. Uttor Koriya banaiyé de Kim Il Jungor 105 mottar jonomdinor rosomor dinot Uttor Koriyar rajdán Pyongyang mazé militarir rosomi goctó gorí mizail mari azmaic goijjé. Nukliya hátiyaror mamela gorí nofare fán Amerikaye asór fán dec bidec nomaindir larái goijjé ar hifazotor kabu faibálla Amerikar hókumote ittehadi dec ókkol hás gorí Dhoóin Koriya edde Japan loi dake taki intezam gorér buli hoi ar motta elan goijjé. Mousomor hóbor. Aijja 5:30 bazer kiyas mozin aiyédde 36 góntat ekka fedde sandar mazottí Maratha saiklon tuán golibo hoi andaza lagaiyé. Bicittí bici góntaye 50 mailottí 60 mail báñgibo. Doijjar hañsar elakat bazobar góntaye 45 mail boiyaror zur ói goir dhoóñr óibo. Tuánor zuror zoriya bári zóre boiyar ar asimbit faní bonor fúañti meçi báñgi de endilla murar hañsat táke de ítara edde uñsol zagar hañsé táke de ítaralla meçi báñgibar hótara asé. Doijjar edde hál háñsat táke dé ítara fanir goróinna edde faní bonor hótara asé dé etolla age bari húñcat tákibálla hóbordar gorí diyé. Ehónor hálotot bogulir ere bari zore boiyaror samna gorá forer. Bohút zagat faní kéla biyu bon gorí manúic zon nela géla nái dé endilla hálotot óiye. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.